まず、本作の監督、脚本を担当されましたザビエル・ルグラン監督から一言ご挨拶をお願いいたします。Bien, bonsoir à tous. Merci d'être venus si nombreux ce soir pour la première de Julien. こんばんは。本日は皆様多数の方に今回の試写会にいらしていただきましてありがとうございます。Je suis très heureux que grâce au cinéma, je puisse venir à l'autre bout du monde pour venir parler avec vous, pour venir vous présenter mon travail et j'espère que vous allez l'apprécier. ザビエル・ルグランと申します。この映画のおかげで、遠くから日本という国にこの映画の宣伝のために来ることができ非常に光栄に思っております。本当にありがとうございます。続きまして、ジュリアン役を演じましたトーマス、ジオリア君です。トーマス君からも一言ご挨拶をお願いいたします。Bonsoir à tous aussi et merci d'être venus aussi nombreux ce soir. こんばんは皆様、今晩はたくさんの方々に来ていただきまして本当にありがとうございます。Je vous souhaite une bonne représentation et un bon film. 試写会を皆様楽しまれますように、そして良い映画の鑑賞会となりますように心からお祈りしています。はい、ありがとうございます。本作はルグラン監督のオリジナルの作品ですが、すべてを失う前にという監督自身の短編が元になって、作られていますね。長編に至る経緯を少しお話聞かせていただけますか。Eh bien, effectivement, oui, j'ai commencé avant de faire un long métrage par un court métrage, comme beaucoup de réalisateurs. 今回は長編なんですが、その前に短編を一つ作っております。これは多くの監督がしていることになります。Mais mon projet initial était en fait de raconter une histoire, vous allez voir ce soir, c'est l'histoire d'un couple qui se sépare. Et mon projet était à la base de faire 3 courts-métrages, donc une sorte d'histoire en 3 parties. こちらのストーリーなんですけれども、離婚に向かっているカップルを扱っているわけなんですが、もともとはこちらのテーマに沿って短編の後2つ短編を作る予定で、短編3部作ということを最初考えておりました。Mais finalement, mon projet a changé un peu de visage en cours de création. Et au lieu de faire un deuxième et un troisième film, eh bien ces 2 parties, je les ai réunies en une seule. Mais rassurez-vous, vous n'avez pas besoin de voir le court-métrage pour voir le long-métrage. ですが途中でいろいろ予定を進めている段階で2つの短編に続く2つの短編を作るのではなく、長編を1つ作ろうということを考えつきました。ですが短編を見ていらっしゃらない方でも十分にこの長編は楽しんでいただけると思います。C'est même plus intéressant de voir d'abord Julien et ensuite voir avant que de tout perdre. まずジュリアンを見ていただき、その後に短編である全てを失う前にというのを見ていただいても全く構いません。Donc si ça vous plaît, je vous invite à regarder le court-métrage après. ですのでジュリアンを見た後にぜひともこの短編の方もしご興味があればご覧いただければと思います。で同じ短編と長編でキャストで作られているんですけども、トーマス君だけが長編からの参加になると思います。オーディションでジュリアン役を獲得した時の気持ちはどうでしたか。トーマス君にちょっとお伺いしたいと思います。Au début, j'ai fait du théâtre et mon prof de théâtre m'avait inscrit à des castings et une directrice de casting qui a gardé ma candidature et qui l'a donnée à une autre directrice de casting, donc celle de Xavier, et c'est comme ça que je l'ai connue. もともと私は演劇をしていまして、演劇舞台俳優としてずっと俳優として舞台に立っていたわけなんですけれども、その演劇の先生がキャスティングを探しているという方を紹介された、また別のキャスティングの責任者の方を紹介されました。でその方というのがこのザビエ監督の探していたそのキャスティングの責任者からのご紹介だったということなんですね。Et dès que j'ai été choisie pour le film, en fait ma mère m'avait appelé à ce moment-là et je ne savais pas quoi dire parce que c'était mon premier rôle dans un film et j'étais vraiment ému sur le coup.
で実際その、オーディションに受かったという知らせを母から、電話で受けたんですけれども、非常に、初めての映画出演ということで、非常に喜んで飛び上がったのを覚えています。Si je me souviens, c'était juste avant Noël en plus. C'était juste un... ちょうどクリスマスの直前だったというふうに記憶しています。監督、トーマス君は何が他と違ったところでしょうか。Il a été évident parce que Thomas avait une sorte de sensibilité, de maturité que je ne trouvais pas chez les autres enfants. 他の候補者よりも非常に大人びていて、感性も豊かで、私はもうすぐ見てに明らかにこの子だということを感じ取りました。Il y avait beaucoup d'enfants qui avaient déjà tourné dans quelques films ou qui faisaient du théâtre depuis longtemps et ils avaient une sorte de technique qui fait que je sentais le jeu, je sentais la fabrication. 多くの他の候補者の子どもたちは、非常にもうその子役としてのキャリアが長かったり、映画に出演するのに慣れていたり、テクニックを持っていたんですが、それとはちょっと違うものを感じました。Mais Thomas, lui, était sans filtre, sans tricherie, avec quelque chose de très authentique et de très, généreux aussi dans le jeu. Donc c'est pour ça que j'ai choisi Thomas. トマの場合は、最初の演技を見た時から嘘のない本物を本当に演じていることを感じまして、そしてその偏見のない本当に純粋な部分というのを感じ取りまして、それでもう本当に決め手になったというふうに思います。はい、でそうしてできたこの、ジュリアなんですけども、昨年のベネチア国際映画祭で監督賞を受賞、されました。デビュー作としては非常に異例だと思うんですけども、その、反響というかですね、反応なんかはどうでしたでしょうか、監督。Mon Dieu, je ne sais pas si vous avez vu les images, mais quand j'ai reçu le lion, j'étais inconsolable de joie, c'est-à-dire que je n'arrêtais pas de pleurer. 銀獅子賞ベネチア映画祭でいただいた時はあまりにも喜んでしまって、もう涙が止まりませんでした。C'était quelque chose d'incroyable parce que c'était c'est mon premier film et déjà le fait que ce premier film soit en compétition officielle dans un festival aussi important que Venise était déjà pour moi assez sidérant. 実際今回のこの映画というのは私の初長編監督作品ということで、その初作品がベネチア映画祭のような非常に権威のある映画祭においてこのような賞を受賞するということは、私にとってはもう本当にもう思いのほかのこの上ない喜びでした。Mais recevoir le lion d'argent du meilleur réalisateur, alors que dans cette même compétition il y avait des réalisateurs comme George Clooney ou Guillermo del Toro, qui sont quand même des réalisateurs très célèbres et qui ont montré de quoi ils étaient capables, le fait de recevoir cette récompense a été vraiment un vrai cadeau que j'ai pris avec un grand bonheur. 今回この銀獅子賞においては他にも候補者としてクルネ監督やリーモデル・トロ監督、この2人がいらっしゃって、非常に有名なかつ実力のある監督たちが他にもいらっしゃった中で、私にこの賞がいただけたということはさらに喜びがもう本当に倍増しました。で映画祭での評価が高かっただけではなくてですね、その後のフランスの劇場公開でも非常にロングランして、ヒットしたというふうに聞いてるんですけども、フランスのお客さんの反応としては、どんな感じだったでしょうか。Il y a eu de très belles réactions, notamment déjà dans un premier temps auprès des critiques et des journalistes. On a eu une presse qui était quand même assez incroyable pour un premier film. 初めての監督作品としては非常に高い評価を、各新聞や批評家たちからいただくことができました。Il y a eu beaucoup d'entrées. Moi, je découvre un peu le monde du cinéma parce que c'est mon premier film et on m'a dit que voilà, le nombre d'entrées en France pour un premier film avec un sujet qui est un sujet fort et avec des acteurs qui ne sont pas non plus des superstars, qui ne sont pas très connus en France, que c'était vraiment preuve que le film avait un très beau succès. この映画のテーマというのは非常に重いテーマを扱っていまして、出演している俳優たちもとても有名というわけではない俳優でありながら、私の初監督のこの映画はフランスの劇場においてそれなりに満足のいく動員数を得ていると思います。はい、ありがとうございます。
ではですね、ここから少し本作の演出についてもお話をお伺いしたいと思っておりますが、本日はですね、もう一方ゲストをお呼びしております。こちらも家族をテーマに多数映画を手掛けていらっしゃいます、君はいい子、そこの右手、光り輝くなどの監督をされております美保監督です。皆さん拍手でお迎えください。じゃあ監督、今日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。まずですね、その監督は実は事前に試写会で本作をご覧いただいているんですけども、どんな感想をお持ちになったか聞かせてください。上映前なので本当に言葉をちゃんと選ばないことを思いつつ私は近頃見た作品の中で最もこう胸を打つというか、しばらくもう席から立てないというか、なんかやっぱりすごく、とにかく良かったっていうのが感想です。素晴らしい作品です。そのご覧いただいた瞬間はちょっと覚えてるんですけども、ボロボロ泣いていらっしゃってですね、なんかこう放心状態の監督を、そうです、息ができないなのでこれからご覧になる皆さん、非常にいい意味でですけど大きな驚きが待っていると思います。はい、で、本当に上映前なのでなかなかお話が難しいんですけども、本作のキャストは非常にリアルな受けの演技が秀逸だと思っております。それが優れたサスペンスになっていると思うんですが、そのサスペンス感を高めるですね、俳優の演出方法などについて少しルーラン監督からネタバレにならない程度でお話しいただければと思います。Alors en peu de mots, ça va être difficile, mais déjà j'ai essayé dès l'écriture de laisser le temps aux situations de pouvoir s'installer. まずちょっと一言で申し上げるのは難しいんですが、シナリオの段階から落ち着いても時間を十分にとってじっくりと構想を練ろうというふうに考えていました。Et c'est dans ce temps où justement peut naître le suspense, la tension. Et pour ça, pour qu'elle puisse naître, je mettais en fait les acteurs dans les conditions du réel. C'est-à-dire que vous allez voir, dans le film, il y a beaucoup de choses qui se jouent par le son. Et sur le tournage, je demandais à l'ingénieur du son d'envoyer le son pour que les acteurs entendent le son en réel. Ce qui est rare au cinéma, puisque quelquefois, on ne met pas le son pour pouvoir le mettre qu'en post-production. あとはこの映画の中、その時間の経過というのも非常に大事な点でもありました。それから俳優たちを実際の現実の本当に真実の本物らしい環境に置くということにも注意を払いました。そのため音響の方に現場で実際のその音というものを俳優たちが聞こえるようにしました。通常映画の撮影では音は後から録音することが多いんですが、現場の俳優たちがその音を聞こえるようにということに配慮しました。トーマス君に聞きますが、そういった非常にレベルの高い演技を求められていると思うんですけども、監督からの指示は、どんな感じでしたか？ Il faut savoir que j'ai eu, dans le film, j'ai eu Xavier, le réalisateur, et une coach aussi qui était là pour m'aider. Et on a beaucoup travaillé avant avec la coach. Et donc du coup, je me suis bien entraîné avant le film pour jouer les scènes ensuite. 実際この映画の撮影ではコーチとして演技指導の方が一人いらっしゃいました。でその方に撮影に入る前に何ヶ月間か指導を受けていましたので、リハーサルも十分に重ねていたために当日撮影で戸惑うようなことはなかったです。 Et même pendant les scènes, enfin après les scènes, Xavier, ma coach, venait me voir pour me dire ce qui allait, ce qui allait pas, ce que je devais changer, ce qui était mieux ou pas, et ça m'a beaucoup aidé aussi. Tokyo Borderless TV